Ces peb tsiab peb caug peb paub hais tias tus yeej qhov sib tw first round, ob leeg first place no yog leej twg lawm. Yog li no nej cov contestants, nej rau tus puv tag uas nej tseem nyob no ces peb yuav hu nej rov qab los rau saum stage no, peb yuav muab nej cov khoom plig rau nej thiab tsis tas li ntawd peb yuav reveal rau nej hais tias tus first place xyoo no yog leej twg no. Es thov caw nej sawv daws los muaj npe raws li ntawm no. Thov caw Tub Vwj koj los saum stage. Thov caw Diana Cheng koj los rau saum no thiab. Nrog rau Maiv Hnub Thoj. Leon Yaj thiab Vib Tshais Thoj, nej rau leej los rau saum no. Xav thov caw nej peb tug judge thiab, nej los nyob rau sab nrad li kuv tas thiab thov caw Teeb Vaj, Cherry Thoj thiab Yeeb Tswb, nej peb leeg nej los rau saum no thiab. Ok, ces thov caw peb cov uas neeg nyob rau hauv tsiab peb caug los rau saum no thiab xws li nej cov pab than tsiab peb caug txoj teeb los yog xeeb xwm. Ok. Txaus ntshai kawg na, tsam no na. Ok, tsuav cas. Ces nej cov pab than tsiab peb caug thiab nrog rau ob tug pab than koom haum, neb los rau saum no thiab. Tsuas tsuas lawv ces kom peb maj mus tsev na. Ok, ces ua tsaug na, yooj yooj yim xwb, kuv muab lub mic rau cov pab than lawv hais ob peb lo lus rau nej ces kuv rov qab announce nej cov winners third, second thiab first ces yuav li ntawd xwb vim hais tias lub tsev no los zoo nkaus li nws kuj tsis kav peb ntev thiab vim yog tuaj cuag dhau lawm. Ces kuv muab lub mic rau pab than tsiab peb caug txoj teeb. Xyoo no yog ib xyoo uas zoo tshaj plaws na, vim rau qhov tias peb muaj rau tus winner nyob rau ntawm no, ok. So usually xyoo tas los no peb kuj muaj peb tug xwb, dua li yav tas los los peb kuj tsis muaj txog npaum li ntawd thiab, tiam sis mas xyoo no yog ib hnub ib xyoo zoo kawg nkaus li na, ok. Ces yog li ntawd kuv hais rau nej rau tus cov competitor ntawm no na, ok, hais rau nej tias txawm yog nej tau thib ib, thib ob, thib peb los kom nco ntsoov hais tias nej yog cov winner nyob rau xyoo no. Nej qhov talent nws yeej exceed kiag li lawm. Txawm yog hais tias nej tau thib ob thib peb, nej tsis tau thib ib los nej hauv nej tus kheej nej yeej paub tias nej yog the best, ok. So don't feel bad hais tias tau thib ib thib ob los you know yourself better and lwm xyoo yog hais tias nej ho npaj tau los nej rov qab tuaj, you know, different judge, different people, you know, rate it differently, so you know that you do the best you can, so you know your best, ok. So kuv hais li no rau nej xwb, ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem tuaj koom thiab uas tuaj txhawb peb lub tsiab peb caug xyoo no. Nej qhov kev txhawb peb yuav nco ntsoov na, yog tias lwm xyoo nej ho npaj tau no los rov qab tuaj pab peb thiab tuaj koom peb thiab tuaj nrog peb ua kev lom zem ua ke na, ok. Kuj yog nej tos tau thib ib xwb sav, kuj yog li ntawd, rov qab tso rau. Kuj ua tsaug tas tab sis mas ua tsaug rau nej cov singer, zoo siab pom nej sawv daws xyoo no nej sib sib zog kawg. Ua tsaug rau cov peb tug judge uas you guys make the great decision rau peb sawv daws, vim muaj nej, nej ua tau yog thiaj li cov uas muaj cov winner na. Ces ua tsaug rau nej sawv daws. Tsis tas li ntawd ua tsaug rau peb cov audience nyob hauv zej hauv zos no tuaj saib tuaj npuaj teg, yog vim muaj nej lawv thiaj muaj lub zog nyob tim no rau siab ntso hu nkauj rau sawv daws. Ces ua tsaug rau nej tib si txhua leej txhua tus na. Ok, ces peb ua yooj yooj yim xwb no ces txuas ntxiv no ob tug first place puas tau sib tw ib me pliag kuv mam qhia na, tiam sis mas xav los mus muab khoom plig pub rau peb cov third thiab cov second place ua ntej. Es nej cov contestants, nej qhov khoom plig no ces nyob rau ntawm pab thas no kuv hu txog nej npe ces nej los txais no, es nej los tuav tes nrog rau peb cov pab thas no ces nej txhob tawm mus, nej rov qab los sawv nej qhov chaw qub na, ok. Ces hais rau, ok, ces cov third place ua ntej na, ok, third place, peb muab third place ua ntej. Thawj thawj tus no yog Tub Vwj na, Tub Vwj los txais koj qhov khoom plig. Sawv daws npuaj teg rau Tub Vwj na, third place. Ok. Third place. Ok. Ces tus tom ntej no third place thiab yog Chua David Veng. Npuaj teg rau Chua David Veng. Ces peb los rau ob tug second place lawm no, ob tug second place. Ces ib tug second place no yog Leon Yaj. Sawv daws npuaj teg rau Leon Yaj. Ok, ces tus second place tom ntej no yog Maiv Hnub Thoj. Ok, ces peb cov third thiab second place tiav li no lawm. Ces kuv yuav los qhia rau nej hais tias ob tug tau first place puas tas los mus hu nkauj. Tus twg yog tus first place xyoo no, ho tus twg yog tus runner up na. Ok, ces kuv yuav xub hais peb tus runner up ua ntej, tus no yog tus uas los mus sib tw tau qhab nees ib nyuag tsawg zaug lawm, ces nws los poob ua tus runner up. Tus no li puas tas peb tau tham, qhov prize peb muab rau yog 100 dollar na, qhia li ntawd rau nej yog 100 dollar. Peb tus runner up first place nyob rau xyoo no yog Diana Chen. Koj los nqa koj qhov khoom plig tau. Ces kuv tsis tas hais los nej yeej paub tias tshuav ib tug nws tsis tau tuav hnab ntawv puas yog? Tus tsis tau tuav hnab ntawv ntawd, peb tus first place xyoo no uas nws yog tus represent Oroville Hmong New Year Festival 2017, 2018 yog Vib Tshais Thoj. Ua tsaug ntau Vib Tshais Thoj na, ok. Lub sij hawm no no ces peb xav muab lub mic rau peb cov judge seb lawv ho puas muaj dab tsi hais rau nej. Lawv tom qab ntawd no ces peb yuav xav thov kom nej cov contestants nej los mus introduce nej tus kheej thiab seb nej tuaj lub zos twg tuaj thiab seb nej puas muaj any words nej xav hais pub rau cov phooj ywg sawv daws los yog cov other contestants uas sib tw nrog nej thiab na. Nyob zoo xyoo tshiab rau txhua leej txhua tus. Xyoo no lub rooj Oroville sib tw hu nkauj, xyoo no tag nrho peb cov contestant yeej hu tau nkauj zoo kawg li. Lawv hu tau kho siab thiab txi nyiam thiab zoo tshaj plaws li. Tab sis peb xav los sawv daws yeej tau thib ib, tab sis peb muaj tais ntawv, lawv muab peb khij, peb khij ntawd peb tsuas ua raws li ntawd xwb. Thov nej txhua leej txhua tus txhob xav li cas, thiab rau nej cov tsis tau zeeg ib los txhob xav li cas thiab, tuaj lwm xyoo mas xeem rau lwm xyoo na. Kuv lus muaj li no xwb, hais tsis tau zoo los thov nej zam lub txim thiab, vim qhov kuv nyuam qhuav los xwb. Ok, ces ua li no, ua nej cov contestants tsaug ib lwm ntxiv na. Es kuv xav muab lub mic rau nej, nej introduce nej tus kheej thiab seb nej tuaj qhov twg tuaj thiab seb nej puas muaj dab tsi hais ces tom qab ntawd ces peb mam li xaus li ntawd na. Ces peb pib rau peb tus first place na. Ok, nyob zoo no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa suav dlawg, cov uas tuaj ntawm lub kaum tsev no hab cov uas nyob tom vaj tom tsev hab na. Kuv lub npe yog Vib Tshais Thoj, kuv kuj tuaj Fresno tuaj, kuj tuaj dleb dleb hab kuj tuaj nyuag sab zog. Kuv tau ob hnub no kuv kuj txhawj ntse hab tes xyov kuj tsis paub tas hu tau zoo tab sis ho tau first place hab na tes kuv thov ua tsaug rua peb cov txwj laug txav txim hab rua peb cov coj loj coj ua hab cov txwj laug neeg na, uas mej tseem qhib lub ua rau kawm nuv yem no rua peb cov tub ntxhais tuaj koom hab tuaj txhawb nqa mus lawm yav tom ntej hab. Kuv thov ua tsaug rua peb cov contestant uas tseem tuaj xem hu nkauj no hab na, uas mej kuj muab txuj kev, has tas txuj kev lom zem los yog hab mas txuj kev competition rua kuv hab na. Ces zag no tes yog ib zag kuv yuav mus tau ib kauj ruam tom ntej hab na, ces thov ua tsaug rua mej txhua leej txhua hab ntej. Nyob zoo, kuv lub npe hu Li Yam Yaj, kuv nyob lub nroog Oroville no thiab. Kuv thov ua tsaug rau cov judge uas tseem pab peb uas seb leej twg yog first, second, third, thiab kuv thov ua tsaug txwj laug neeg tseem tuaj qhia peb tsaug rau peb thiab. Kuv lus muaj no xwb. Nyob zoo txhua leej txhua tus, kuv lub npe hu tias Maiv Hnuv Thoj, kuv tuaj lub zos Tsis Kaum tuaj. Xyoo tas los kuv kuj tau xeem thiab tab sis mas kuv kuj xav hais tias kuv kuj tsis place ib qho prize thiab tab sis kuv yeej zoo siab uas xyoo no kuv yuav rov qab tuaj xeem dua thiab kuj yeej second place lawm thiab. Kuv xav hais tias txoj kev sib tw no mas nyob ntawm kuv tus kheej mas kuv xav hais tias nws yog ib txoj kev uas yus rov qab xeem yus tus kheej xwb, nws tsis yog xeem cov tib neeg uas xeem nrog yus, yog xeem yus tus kheej xwb. Ua tsaug. Nyob zoo ib tsoom Hmoob phooj ywg sawv daws, kuv lub npe yog Tshuab Vaj, kuv nyob me saum tuaj tab sis kuv nyob Sacramento lawm, es kuv tuaj lawm Sacramento tuaj ua zaum no. Hais txog txoj kev xeem hu nkauj, nws yeej tsis yog ib qho yooj yim li. The fact that peb yus tuaj sawv kiag ntawm lub tham thiaj no twb ua yus lub ib ce tshee heev tab sis yus yuav tsum tsuj yus tus kheej thiab yuav tsum, ib yam li hais, yuav tsum focus, yuav tsum focus txog yus zaj nkauj, yuav tsum focus txog yus tus kheej, es thiaj li pab tau yus hu zaj nkauj zoo. Rau qhov yog ib yam li Meskas hais, it's a very core component thaum yus hu nkauj. Ces kuv hais rau, kuv tsis muaj lus, kuv muaj li no xwb rau cov lwm hnub uas tuaj xeem nkauj. Nyob zoo, kuv lub npe yog Diana Tsab, kuv tuaj hauv, kuv nyob hauv Oroville no tuaj. But kuv xav thov ua tsaug nej cov judges again for judging us for the past two days, and ua tsaug uas nej tseem tuav lub paj tshiab peb caug no rau peb cov contestants tuaj sib tw hu nkauj thiab tuaj cog phooj ywg, so yeah. Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Tub Vwj, kuv nyob hauv lub nroog Oroville no tuaj thiab. Kuv xav ua tsaug ntej rau nej cov judges, hnub no nej tseem tau pab qhab niam rau peb sawv daws thiab, thiab ua tsaug rau nej cov coj noj coj ua qhib lub nws no rau peb sawv daws, peb tau, peb 11 tug contestants hnub no es tuaj tau sib xeem hu nkauj no thiab. Ua tsaug. Ok, ua tsaug ntau pub rau nej cov contestants na, zoo siab heev. Peb tsiab peb caug peb zoo siab heev na, xyoo no nej tau lawm. Peb lub tsiab peb caug peb yuav vam nej txoj kev contribute back rau peb los yav tom ntej, yog nej muaj lub caij lub nyoog rau lwm xyoo los yog tom ntej es nej ho pab tau tuaj ua judge los yog tuaj pab peb tau li cas no los peb yeej qhib siab rau nej. Nej muaj social media no los, you know, find my name on social media, add me as a friend, and keep in touch. Es muaj dab tsi no los peb yuav sib tiv tauj sib pab kom lub tsiab peb caug no zoo lawm yav tom ntej. Peb cov judge los yeej yog tib co yav tag los yeej tau tuaj contribute, yeej tau tuaj sib tw no, es lawv rov qab give back rau lub community xwb es peb yuav vam nej txoj kev uas pab peb mus lawm yav tom ntej thiab yog nej muaj lub caij lub nyoog no. Thank you so much, ua nej sawv daws tsaug, congratulations. Es thaum kawg no no ces peb xav thaij ib thaj group picture rau peb xyoo no peb sib tw na, ok. Ntshai thiab Steve. Ib ob peb, ib ob peb, saib mas ib ob peb. Ib ob peb.